sanga sa ako nga kandidato. Hello, Barangay 3! Hello, San Nicolas! Umuna-una ya po, iyong kasmi man di panagyaman mi, kada kita'y nakananos, nga nang surot, kada kami itay bigat. Di kita'y kakapsat, nga kamang ititim Marcos, nga idadauluan ni Apo Kapitan Ino Hernando. Di si Bubukol nga official dam di Barangay 3, digiti pada nga kandidatos at dito apo ti upat ya madama nga nakatugaw ay talo da penagayam nga bukal tayo agapo iti segundo distrito digiti apo nga barangay officials nga naggapo iti naduma-duma barangay apo nga Sansangaili, apo nga kailian mi iti San Nicolas, apo nga kabaranggayan iti Barangay 3, awan labas na apo, naimbag nga rabi tayo amin. Ididamok ti umay tumakder isangwanan nyo, ti imbagak hindi kada kayo, ti eksperyensak, adal ko nga nagkapitan iti nasurok nga 10 nga taon. Experience adal ko nga nagtrabaho iti may isang kumpanya iti nasurok nga 30 nga taon. Isuda iti balon ko armas ko nga mapan agtugaw idjay konseho. Pudunay kakabsat taday di ayat nga impaay yung kanyak haang kayo pulos nga agbabawi. Tadagiti balon ko nga inbagbagat armas ko nausar ko nga nalaing ida idjay konseho. Yes! Iti damok iti tumugawa po nang sponsor tayo nga sigod iti may isang ordinansa nga mangipaay ti amnestia kadigiti tricyclean nga adda iti illegal nga franchise na 146 apo iti naka-avail dito nga amnesty ordinance na illegal da digiti papapeles digiti tricycles da. Nangilungalong tayo pa iti may isang ordinansa may panggap iti cancer awareness. Pagkamo tayo apo nga nadaksen basit daytoy nga sitwasyon. Ti kalikagong tinumutoy biyang no apay nga napanunutan na ti mangipasaki daytoy nga ordinansa kapno may tapno maipayan tayo iti sangkabasit at tulong digiti kakabsat nga daan iti sakit nga kanser. Itay laeng na palabas nga bulbulan na po nagipasa tayo manan iti may isang ordinansa nga pan naka-create iti Persons with Disabilities Affairs Office tangamin iti ili tayon at daan tayon iti nasurok nga walukasot nga at daan iti disabilities na katapno may pasigurado nga may paay tayo iti ususto nga serbisyo may paay tayo digiti kasapulan digiti ang kakabsat iso tinakapanunutan tinumo nga mangilungalong daytoy nga ordinansa apo ngem gapo naka-election bat tayo apo haan tayo nga makapili timapan mangidaulo kinidjay nga opisina ngem after election ban pubilin ton apo iti munisipyo tayo no sinno iti karapat dapat nga agbalin nga pidaw officer tayo. Kas Committee Chair iti Agriculture iti agdama apo suportado tayo kadagiti amin nga gakat nga kayat kay patumpal ni Apo Mayor. Na kami iti sangkunyan
babaan iti pinangidaulo, daytoy napnuan pa kumbaba, nga Vice Mayor tayo, Apo Vice Mayor Paul Hernando, at adalan mi nga nasayaat, no kasano nga napapintas pa'y, ti panangipaay tayo, kadigitoy nga serbisyo, kadigiti kakabsat, nga adda iti sektora, iti agrikultura. Tati kayak tayo, Apo, kaste kong kunada, no agtudo, amin mabasa. Iti banlag, iti environment, Apo, tuwan nga termino, kasyak iti mangigigam, iti daytoy nga komite. Ngamin, iti unos, iti panagkapitan ko, iti sangapulo nga tawen, halos kang kanayon nga tinawen nga da kami iti champion iti solid waste management implementation. Ilang kalablabang ko iti Apo, kapitan pela nga madamay di ni Apo Konsehal June Dadis. Kentay ko na iti rabi at dapat tiyempo nga maulaw dan no sindo iti pag number 1 da pinagtablada kami. Suportado tayo, Apo, kidaytoy nga programa iti gobyerno tayo. Aktibo tayo nga si Morsurot, kadigiti agabalway, iti mamimpat nga beses, iti unag, iti maysa nga taon. Aktibo tayo nga mangkun kumbinsir, kadigiti amin nga barangay officials, digiti amin nga bumarangay, nga mangsuporta kidaytoy nga programa. Kat maragsakan kami unay, Apo, nakita mi tidakkel nga improvement na daytoy panagmanehar tayo iti solid waste management tayo, kat iti panang maintenance tayo iti kinadalos iti aglawlaw tayo. Kas mangipanaglag, Apo, back to back champion ti iling nga sa Nicolas iti cleanest and greenest municipality entire the province of Ilocos Norte. Iti talon nga taon, Apo, datayo iti number 1 in the entire region 1 in terms of solid waste management implementation. Palakpakan niyo, Apo. Babaan, iti suporta, daytoy ay ayatan tayo nga Apo Mayor tayo. Iti bandang, iti social services, Apo. Toy anak ken kabsatyo, adu di kiti napan na inyat arasaas ken ni Apo Mayor. Maysa nga inya rasaas na kente pan nakaipaay kuma ti tulong kadigiti amin nga masaksakit iti naduma-duma nga sekta iti relihiyon iti ili tayo, Apo. As of today, pasitlaan nga sekta, Apo, ti haamin nga maikan iti sangkabasin nga tulong. Iti daytoy administrasyon ni Apo Mayor upatan, Apo, nga low-cost housing tinaipaay kadigiti kakabsat nga agapo iti poorest of the poor. Kat itailaan na palpalabas nga bulan kinindaw tayo manan ken ni Apo Mayor nga Apo Mayor masapol kuma nga dayunang basit daytoy budget na digiti low-cost housing tapno mas kumpleto no i-turn over tayo kadigiti recipient kunami, Apo. Awan haan ket ni Apo Mayor kunana sige ipinayaban na digiti concerned department heads isapulan niyo iti pangnayon tayo. Kasta, Apo, di kinasuporti daytoy Apo Mayor tayo, Apo Mayor Mike Hernando, kundi Apo Vice Mayor tayo, Paul Hernando. Kakabsat, itilaksit nga nagtrabaho tayo nga nasaya at ijay konseho.
inaramid tayo, di kitirambang na nga ramidan, iti base nga konsehal, at dapat di kiti kabukbukutan tayo nga inisyatibo. Dahil kapsat yo, nang ipaaymat, isang kabasit nga tulong, kada kiti amin nga marigrigat nga masaksakit, iti uneg, iti ili tayo. Nang ipaay, kati kompletos nga material, para makapatakder, di kiti kakabsat tayo, nga awan iti kabukbukutan na nga comfort room. Kakabsat, at kidawak kadimanan iti ayat yo. At dapay di kiti naduma nga kalikagom to'y anak yo. Kalikagom kukuma nga may bulungan pa'y di kiti 24 nga barangay iti naduma-duma nga medical equipments. May kanda kuma iti oxygen tanks, wheelchairs, ken medical beds. Kaya't kupay na ilungalong nga may payan kumadigiti kakabsat, uray na numulaeng nga tulong digiti kakabsat nga addaan itinadaksen nga saksagabaen nga saksakit. Kaligagom kupay nga maikan kumamat iti ayuda digiti kakabsat tayo nga agdamdamili, agpanpanday, agar aramid iti timba, ken digiti kakabsat nga karpintero. Gamsakpay apo ngay nakagtuken kayat kumanlang ti nga adda isyen pasit kada kayo. Iti sa karabii agam-abay kami ket ni Apo Mayor. Inupet ko apo detay ay pakita natin nagyan di cellphone na. Kuna di may isa nga nagsetking ko na Apo Mayor, mapukpukaw kanumot ti kwartan iti munisipyo. Nasakit apo nga basaen. Ngamin iti paglintagan tayo, haan nga mabalin nga tila adda nga pinanggasgastos mo iti kaban iti ili. Adalan mi nga nasayaan iti konseho. Masapol nga maaprubaran nga umuna apo sakbay nga usaren ti munisipyo digiti kwarta tayo. I-audit apo i-commission and audit up to the last centavo. Kat numakita na nga madi iti pan nakagastos ti kaban ti ili, questionaran na nga sigod apo. Ken deti mayor tayo apo, pagkaampo tayo unay no ana iti kalidad na nga tao. Iti damo na iti agtugaw kunana nga sigod kanyak idi kasinsin haang kun tupulos nga ipalubos nga adda maibaga iti tao nga madi nga pan nakausar iti kwarta iti ili tayo. Jack pulos kayat. Amoy apo personal aid na nga mabalin na kuma nga i-charge iti munisipyo, bayadan na pay nga personal apo. Haan na pay nga kayat nga i-charge iti munisipyo. Kasta dito apo mayor tayo. Ngarot kakabsat, ulitan ka di. Tay iti pinaggraduan ay iti damok iti nagtugaw nga kaskonsehal, pinagtugaw dak iti roto. Kadwak, di may isang abogado. Kasitmate ko, di may isang abogado. Di may kadwa nga termino, kinadwak, dua nga abogado. Di kat lumalaing dahil anak yun. Kat ikarik kada kayo apo. Nga no paggraduaran da, ang trabaho nga nasayat, kat ang graduarak to nga with high honors. Ngayon kakabsat, pang naasiyo ka di. Dito yung anak kin kabsat yo, puro nga taga-tres. Kaya nakak ito'y barangay tres. I family house
Siya mismo nga laod tibalay the Congressman Barba. Ngarot kakabsat, di yung lipatan, number 8, Injay Balo tayo. Nasayat